Nos a logra un akuerdo ku Hulanda algu mas ku un aña i mei pasá, kaminda ku nos huntu, Hulanda i Aruba, ta dediká na realisá un pre-clearance na Aruba. Meskos ku nos tin e pre-clearance merikano, nos ke realisá un pre-clearance pa Europa na Aruba. Esei ke men ku stashonamentu di imigrashon i aduana na Aruba den un konsepto similar ku e Border Patrol ku nos tin na e momentonan aki na Aeropuerto Beatrix. Esaki lo fasilitá enormemente ku tur pasahero ku ta bai direkshon di Europa ta wòrdu kontrolá na Aruba mes, ku bo ta haña e 100% kontrole ku bo ta haña na e momentonan aki na Hulanda, lo bo haña na Aruba mes, kaminda ofisialnan di Hulanda, Europa, tantu di imigrashon komo duana lo hasi e tipo di control na Aruba y una bes cu e pasaheronan worde controla na Aruba ya caba nan ta bisa gecleared pa Europa y esaki lo trece naturalmente un facilidad similar cu esun Mericano cu ta worde hopi aprecia door di e pasaheronan. Hopi pasahero sa cu nan tin cu worde controla pero nan ta aprecia si nan por haya e control trempan, no ora cu nan ta cansa te na final di un biahe largo y ora ainda tin cu para den reinan largo pa wòrdu kontrolá. Ora ku nos tuma e pasonan aki nos mester aprobashon di Union Europeo tambe pasobra e fasilidat aki realmente ta un fasilidat pa bo por drenta Europa. Te men e unidatnan ku ta bai operá na Aruba di Hulanda lo mester tambe gosa di e konfiansa di henter Europa. P'esei nos ta bai hasi un rapòrt kompleto ariba kiko tur e unidatnan aki mester por kumpli kuné, nan ekipo, nan personal, pa bo por bisa ku e ta karga e seyo di aprobashon tambe di henter Union Europeo. E ta wòrdu mirá komo un pilot. Probablemente e éksito di Aruba ta bai hasi ku por ta otro paisnan den Europa ku tambe tin relashonnan similar ku nan islanan ku ta forma parti di un relashon institushonal, konstitushonal ku e pais den Europa. Probablemente tambe ta bai wak e modelo aki i bisa nan tambe lo por hasi algu asina den futuro. I kòrda ku Reino tin mas isla ku tambe ta wak Kon Aruba ta desaroyá e unidat aki i kon esaki por bai sirbi por ta pa nan tambe den futuro. Aruba ta liderando e proyekto aki i nos ta hopi kontentu kon Staatssecretaris Steven ta pará su tras i kon e tambe ta mira ku esaki lo posishoná Aruba tantu pa loke ta trata turismo den un posishon hopi fuerte pero tambe kaminda ku nos ta ekspandé e siguridat ariba nos pais ku un variashon di outoridatnan ku ta tene kontrol ariba fronteranan tantu pa persona komo tambe pa tráfiko.